Rosan Milin, Ganet et Broléon, Desket Brezon et Ganti, B la Weskentan et Yezavro, war Guagenu RBO, a Rog Mondareneres TV Braïs, a B de Halupat dre ar B da Bez, non plach Yezavro, hag ar mediaioù, no se, a Doctorez Neveso, a drugare dans Dezan Savet Ganti, non Rosan a Stadral en igné neus laret a Brezonek dre ar skol, no e? Ah ben, stadhal a zo kaos se vichet d'ar brezhouneg da varzistera da bo ur frappad ya Andrei zo sklear ya. Bon, Andrei zo a pesem eus klasket diskwez dre vazezen, fin oant kedet evit proui Andrei, me dre force labourat en klask emeus kavet an dizorse eo emañ ar giriegez deus diskar ariez kalz varchouk ar stadhal. Sklear eo. Ar skol a zo bet a bouez e barz an istorze, nan. Ya, ar skol zo bet a bouez, bon, aliez vez lavaret gant tud zo, an dud zo e anet da goze al brezouneg, a blamour modo a c'hoant da jenchiez, a blamour modo a c'hoant da vant d'ar galleg, a blamour an drama, an draout. Non, e pleer Andrei, e fin pleer peus gwelet Andrei, tud ur boblad a bez o chenchiez e gise en ur ober uganloaz tregonloaz a fin neus Andrei neus te rebet perak chenchiez hag bon aliez eve choujet a re a zeu deus an estren vro hag a zeu da veva la kame brohal a zesk ar galleg peguir e renkon en em ober diouz yez ar vro quoi ben a fin mes amman e breiz izel e oa ar brezonek yez ar vro yez an noldud kajimant an noldud var a meaz fin a loden vrasa eus an dud e breiz bete kan loaso a gomze brezonek bemdez hag a greiz tout eo in e anet da dreuskas ar yez do bugale. Andrei, an dud a joume a jonj a liez eo un dra normal, non neo ket un dra normal tambet, neo ket normal tambet. Hag an dra eo meus be c'hoant da glask ma kerez perak o doa cheichet yez an dud pa no doa ket cheichet bro pegur an dud zo choumet e breiz er ger no deus ket diloget an choumet din da veva en o bro hag o deus cheichet o yez perak. Meur abek ma meus traz da diskar a brezonak a hed a ranvet tremenet a brezal braz, an arme, a servich, a mediaioù mateie, penonz a tud zo alar vel fanch brodik a he pet amant per Jacques Elias neus skrivet an drazeye. Penonz ebe dilezat ar yez gant a vretonet o unan. Neuan tout an traouzez o geier nemeken. Nike ma viche geier, met e penkenta an dezen a he meus gred, bon, a taou vez gred un dedikas ma ket restetu, me meus skrivet, vel dedikas, quoi, dam zut, hag o deus griet ar pez a helen gant ar pez a zo bet roet deo. Ne heller ket tammal d'an dut, fin da vajonj, dime, ne heller ket tammal d'an dut, non pas bet a bet treuskaset o yez do bugale, pe guir e guirionez no doa ket a joach. Bon, guireo ar pez a lavarez, an dut zo ea da brezel pe varzek hag in deuet en dro e ouien muar a halek e gen a rien en ur van an dra zo guir. Me mestra e renk er gwelet pa deuet en dro d'ar vro, et en em laken d'ar brezouneg en dro, ne jench, Andrei neus ket chenchet yez ar familioù tambet, neo ket d'ar marese pen kent ar randvet diveza, e o bet e anet an dud da goze al brezouneg. Andrei zo duet un tammad var l'er, Andrei zo duet var l'er an eil brezel bet. Kantor er bloavechou anterkant dreistol, eo koumanset da jench, quoi, da vat, quoi, setu an dud a zo e bloavechou do-ugen anterkant tri-ugen a zo e anet da goze al brezouneg gant o bugale. Eno eo emañ en em gavet an trao. Setu a rabaklask istor ar brezel pigur Andrei neus ket kemen a efed a ben a fin. Ar servich a gouge neus be mur a efed, guireo, pegur an dud avez e kaset da bel fin tual da France, d'ober o rouge, hag e gise vez e mur a halek ganto, Andrei zo guir. Bon, mare a bloavechou an terkant, a zo ie ar mare ma jench ar vuez, mare ar modernat, quoi, ben a fin, setu er bloavechou se zo be koumanset bloavechou an terkant tri-ugen, bon, chench yez, me chench an tiez ye, rene
nevezi anties, chanchar boued, a chaioù zo bet distrujet, an adlodenna, anties zo bet neveseed, ar vein koz zo bet foultre mez, an arreberi koz zo bet foultre de kuiti evit la kat formica e pepler, hag an dut en o speret deo, ar yez a war et chanchie evit beha modern, quoi, an reiz o oa tout a memez koun, quoi. Me memestra, ne viche kebet posub André, ma ne viche kebet un hostil galou du skenan, evit la kadandut da jenjiez, hag an hostil se a oa ar skol. Hag e lavaran un hostil peguir e zeo bet implijet gant ar stad, evit laha tout ar yezou ne kenemeken a brezouneg, me tout ar yezou randvroel a zo e bro France. Ja. A rog mont de gojal eus ar skol, just war, tout ar pez a gontez e ar blavejenou goude ar brezal, a zo treo a teus bevet te en da fami. Ja, Andrei zo istor an dezen dime zo an istor goz, Andrei ez an dro dava bugaleaj dime, peguir bon mezo ganet amman e broleoun, e kreiz broleoun, en un tiegez bihan, vazud, oan ket paour reuzedik, mais bon, tud giz a real, quoi, gant an nebeut saout, an nebeut mor, eg nebeut yer, eg bon, hag e vevem divar netra, me bevariem memestra. Hag ar pez a zo be souezus dign a tao, eo erger neveze neme brezounek etre vazud hag an vazad koz. Ne gweche bet eva buez, ne meus kleve vazad ava mom kozel galek an eil de gile. Gweche bet, betek viche maro vazad, no deus komzet nemet brezounek an eil gant e gile. An ehe oa an ta koz, ye pigur da poense veze a regoz o veva gant a fin meur a rumad a oa memesti, setu gant vazad koz neme brezounek ie etre vazad koz a vazud. Hag ne veze komzek galek ebet, galek erger, nemet pas de études de Zandiavias, ar veto, pe représentant benag, vidal ludu, mais armé, pe pa veze komzet gant ar vugale. Ni ar vugale, va breur zo kosor egedome tribloas, quoi, ni ar vugale, a veze komzet galek ouzom. Nemeken. Bon, va breur a veze komzet an tamm brezouneg outan pegureze d'ar parkeier gant ar c'hoazet, a gant ar c'hoazet e veze muur a vrezouneg. Me gant ar mehet etre va mammame ne oa nemet galek. A gant vazad a gomze gant in e galek nemeken ie. Setu po deus desket ouzom da gozel, o deus desket diom galek apadal, ar galek ne oa ket o yez. Vazad koz a gomze an tamm galek, me ne beut fin oa ket e yez, kondre oaz kler. Va mom a vazad, nin ket bet kalz er skol, va mom neus ket di certifikat, zo ken setu an edit ar galek a oa ur yez estren evito. A memestra, o deus pouezet var o speret a he, evit deski galek diom. Hag ar memestra e oa e peple ar hanike de nom ger diom ni nemeken, an dre tout va mignonet var dro a oa ar memestra, desket e oa be galek dagenta d'ar vugale. A zaleg a bloavechou triugen la kont. Bloavechou anterkant veze desk er c'hoaz brezounek. Me bloavechou triugen, amman e oa echu, quoi. Setu ne veze neme galek. A padal, ne oa, neme brezounek var dro. Setu a tao e lavaran e meus diou yez vam, pegur e meus kleve brezounek a tao, hag evel just ar geren hag avedeo komzom brezounek e gise vo ket komprenet gant ar vugale, me evel just e veze komprenet pegur pa glevez andrei bemdez e teus da kompren an edit. Me memestra pa oa kaos koze al ouzom, ne veze komzet neme de galek. Hag a tao meus kavet Andrei drôle memestra. Andrei neus lake da rannon da joujel, me perak, non denon perak, an du deuet hag a regoz a gomz ur yez, a ni a gomz ur yezal. A oant ket evit kompren. Hag un sur, Andrei neus greet un trour etre ni a gomzud, a dreistol ni a gomzud koz, peguir non pas ber a gwez da eskem an tro e dounder, quoi, a tro personnel. Andrei zo un dra a ben a fin a zo un dra spuntus peguir an darren prejou an eus bet gant omzud hag an omzud koz, a zo bet mahaniet a blamour d'an diouer a vrezouneg e trezom. Andrei un sur, hag setu, bon, en em gavet de tro trizek pe var zekloaz e me choujen, mais non, denon, mais on da goze al brezouneg ie. Setu meus en em laket da goze al brezouneg, a daoude me studiet ar yez a tout. Hag bon, en em laket, klaska a rien, giz va mignonet tout, nire c'hoari va e brezouneg, dansou e brezouneg agal a mont da feznoz agal. Hag klaskem komz brezouneg ouzom zut die. Ben nen trabet a ober, nen trabet. Naha rien
komz brezounek ouzom. Naha rien, kom zo yez dero unan ganeom. Hag andrei a oas puntus memestra, peguir ni a glaske kozel brezounek ganto, hag on brezounek dion ni, oa ket an anter kerkoulz hag o brezounek deo, an e dit, hag inti a respunte dion me galek, hag o galek dero, oa ket kerkoulz hag om galek dion ni, hag e oa un tammig ubuesk, peguir de fin ur bet kontrol, hag e ne oan ket evit kompren perag ne faute ket eo kozel brezounek ganeom. Setu a taouel a varen gwell ar vich dit deski anglais. Mais non denon, deske meus anglais ie, saouznek meus desket. Lamzer, kiad a halese, dobeta brezounek madan entra, hag e vezen soken e fulor. E fulor e ne bo yez. Chanjta, penons e heller beha e fulor gant ar yez peus desket, digant a dadud koz, hag ur berniatud en da raouk, hag andrei oant ket evit kompren, quoi. A memestra bep tro paroulen en digato, me perag, pegur mezo bedun an atao, perag, hag e andra nemetan a deux e ganto a oa ni neus be re a boan a blamour da brezounek skol. Re an eus bet a boan, re a zrouk zo bet gre a douzom, setu a rabadeur, ni neus ket c'hoant, e viche gret a memestradeur, re d'ur koze al galek. Hag a he meus komprenet eo ar skol eo a oa an dalc'h e gwirionez. Non, bedou do furchal e testennou officiel an desket ur esta da he, gwelet penons eo ar skol en amz an dremenet, petra peus karet just oar. Da ganta unet da furchal en istor, pegur mezo bez tumet va an istor, hag e meus kompren, a liez evez lavaret eo pad an dispar. An dispar seitek kant naoa pe varugen, vidare o diche dichoujet, a liez evez lavaret eo a blamour d'an dispar, eo da vare an dispar eo bet difennet d'an dut kozel o yez. An rez o gwir betek ur certain poen, me ne ket gwir pen da ben, pegur pen kenta, bloavechou kenta eus an dispar, c'huntrol evez e troet tout an testen nou nevez, a lezen nou nevez, penons gwirioù mabden, gwirioù an den, a gal, a veze troet e brezounek, e no kitannek, e eus karek, fin e meur a yez, yezou randvro el e brohal, setu e pen kenta an dispar, ne waket an dispar erien, a enep ar yezou randvro an rei ranker da ouzout. An ene biez eneb ar yezou randvroet zo deuet an tammig war l'er da vare ar pez a vez anvet ar spunt, mare ar spunt, la terreur e galek braukea. Hag an rei zo seitek an trizeg a pevarugen a seitek an pevarzeg a pevarugen. Ad ar poense ez eus un neube de ambou balet da he, giz l'abbé Grégoire, un député an vet barer, a re oa tout baz a comité de salut public, ma peu chouj. Setu a rehe o deus lavaret travalar gant an troidigechou trei an testennou e yezou an dut, bremañ eo an dut a renko striva evit kompren ar an. Setus begret ar c'huntrol, e l'er lakad an testennou e yez an dut, ez eus bet divizet et lefe an dut ol komz galek. Cheichaman pen da ben. Hag, bon, un draeo deski galek, ya, gwireo e helbeha un dravad, e viche ur yez boutin dan ol dud e brohal, ya, bon. Me perak, non pas delcher an diou yez. Hag, gant an disparerien deus mare ar spunt, ez eus bet divizet skler, skrivet eo e meur a desten, meur a bennat, o doa youl da zistruja ar yezou randvroel. Hag ar geir a veze implije ganto a oa anéantir les idiomes et les patois. Anéantir, distruja da vad. Peguir evito vid ar rehe deus mare ar spunt ar yezou randvroel a oa yezou ar veleien, hag ar rehe a oa eneb an dispar. Setu re doa distruja ar religioun, re doa distruja ar veleien, ar re oa distruja o yez, peguir kerbuannal, ar rehe a oa o kounta trou eneb an dispar, en o yez, a ne veze ket komprenet gant tud Paris. Setu eno eo pad ar marese, ez eus bet divizet gant ar stad a ben a fin, e oa red
distruja ar Jesu randvroel, kemeniez randvroel e brohal. Mais devel just n'in kebegwez d'ober an dreiñ dustu pegur nebeudadu da ze d'ar skol, setu bon nantek vet kanvet a zo passe de gisse, zeus kebet da jañ chamant pegur ne oa ket tu ebet da zeski galek, setu an dud zo choumet gant ar brezounek, mais un tammig divezator e fin ar c'hanvet da he, bon, a dare un istor, a lezen ou ferri, an dreiñ zo trivarc'han unan a pevarugen a daou a pevarugen, 1881-82, e zeus bet lezen nou, evit lakad ar skol, e lakad an nol davant d'ar skol. Hag eo lezen nou dreist, ar skol evit netra, ar red d'an nol vugale e mont d'ar skol, an dreiz zo lezen nou dreist. Netra bet da glem, dreist eo bet, an dreiz neus roet tro d'an nol da gaout deskadurez, evuruz an mont. Met ar pesazo eo, barz reolen nou ar skolioù, e oa choumet un linien o lavaret yez ar skol a zo ar galek. Hag an dreiñ, a oa choumet a boe mare an dispar a ben a fin, setu neus ket bet ezoum da ober da zevel lezen eneb ar yezou randvroel, me a reolen nou barz ar skolioù a oa skler, galek nemekin, hag e oa ret d'an ol vugale mont d'ar skol, setu e oa ret d'an ol vugale deski galek, hag a non pas ober tamm beken gant o Yezou o unan pegur e oa difennet barz an ol skolioù. Ja, deke kemer arp deus ar Yezou bihan, e oa diski ar galek, met mirout deus ar vugale d'ober ganto, a redianne d'ober galek, neket tambet ma meustra hag ur choaz pedagogi zo begret ma meustra. Ur choaz pedagogel zo bet, bon, da houde e renkerie e behaonest, l'od deus a vistri skol zo bet dreist, o deus implijet ar brezouneg evit deski ar galek d'ar vugale, oant ket tout saut me mestra, met l'odal, hag eus bet ur bernier, l'odal o deus nahet pendaben eviche ger brezouneg ebet en o skolioù. Ha neket nemeken barz ar c'hlassou, me barz ar c'hourt da houde, barz ar porskol, l'ermezen da c'hoari, difennet e oa ie c'hoari e brezouneg, en ul loden vat deus ar skolioù. Pas e bar stoud, a dare, l'od zo bet souploc'h ma kerez, me l'od a zo bet reut kenan gant an dreiñ, ul loden vat, barz ul loden vat deus ar skolioù e breiz, e oa difennet koze al paneche nemet ur ger e brezouneg, hag e c'hlas, hag e var ar c'hourt. An e penonz e vije gret en doare plestrek kavet peus testenioù neuhan oit kojal deus an drazek? Ya, ben, me pen kenta, moi, me zo bestumet ave a istorourezk, e a setu pen kenta, moi chouje, oh, ben, mon arin da furchal barz a leorioù, a lezenou, an diellou, a gal, a mat pelzo, quoi. Me de unan deus va mistri en klask a oa Ronan Kwadik, zo sociologour, a Ronan oa lavaret din, ah ben non, Rosen, redeo dit mont da zastum testenioù var an dachen, peguer tout da rehe a reo deus bevet an dreiñ, a zo bremañ o vervel, hag e dizalev o ken diouto, hag gwireo an dud meus gwelet a loden vras a diouto, a zo maro bremañ, hag Ronan a lavaret din, me yo, a bouez eo ez a fez da zastum an testenioù, se peguir bremañ ez eus lod a zo koumanset a lavaret, ne zeus kebet deus an dreiñ. Zeus kebet deus ar vuor per symbol, zeus kebet kemese a binijennou, ni kebet, zeus kebet miret d'ar vugale koze al e brezouneg er skol, pe ne oa ket kalzadra, pe oa c'hoari a zo bet lavaret die, setu ez eus lod a zo koumanset a lavaret, ne oa kebet, pe oa bet nebetre deus an trouse. Hag Ronan lavaret din, so ket, a hez eus ur sort revisionisme ben a fin, setu mer o c'hat skriva an istor. A neuze eo a bouez mont da zastum, mont da velet an dud, a goulenn diganto, a kaout e gisse e vo prouet e zeus bet deus a penanz eo bet difennet davad, hag eo bet punisset ar vugale pa gomzen brezhoneg, hag e gisse gant an testenioù e heli proui an dreiñ. Setu evel just e oa o c'hortoz e viche berniet ur bern testenioù gant in, pegur neket gant dek neket travalar, quoi, ugen neket travalar, red e oa din kaout muor. Ne on bet pa de bloaz do vloaz, o pourmen var an enchou o velet tut, quoi, setu meus dastumet tro anterkant va unan anterkant testenioù, goulennet meus digant mignonnet die dastum evidoun, pegur moi listenad a goulennou, dek pa jennad, setu, bon, a hez eus an anterkant benagal meus dastumet e gisse, a neuze pez meus gre a die a zo furchal e barz traoù zo bet en rollet,
pe filmet, gant un nebetud, a d'ar bloavechou tud giz Michael Madeg en man ebroleou neus bet en rolet, mais kanchou adut, a boer bloavechou degatrugen, Christian Arbras, neus bet filmet tud, et dastum média vez kavet troouie, pe studiadennou zo begria a die gant tud giz Gérard Prémel, hag o deus, hag Gérard neus, bon, a zo marvet bremañ dou e debardonno, mais Gérard nou a prestet din tout ar paperio deus an klaskou en oa bet griad e bloavechou deg a pevarugen, hag are moa c'hant benag a destenioù a dare. Setu are e oant ket tout divar ben ar skol, mais e barz e veze kavet goulennou divar ben ar skolioù. Setu etre tout an testenioù se da stumet a gleiz a gazioù pe furched e barz tro beden rolet pe filmet a raok, e meus da stumet ouzpen c'hwerkant testeni. Setu are hag a var ar c'hwerkant zeus tro trichan l'er ma vez gred anno deus ar vur, hag e zeus kantrugen pe kant degatrugen ou spen l'er ma vez gred kaoz deus pinigennou eb na viche bet deus ar symbol. Mais etre tout me mestra e renker lavaret e zeus tost pem kant testeni hag a ziskouez peta zo begriet d'ar vugale a blamour d'ar brezounek skolioù e breiz. Setu are pouezus e oa din kaout ur bern pegur e gise e helen proui e oa bet ne oa ket bet an afer anekdotik giz ma lavar. L'autre, bez eo bet ur sistem gwir, miret e bet deus ar vugale da gomzo yez, nahet e bet deho ar gwir da gomzo yez, hag e gise ez eo bet laket ar yez da veret diskaret da ben a fin. Pegur ar vugale da houde dre mano doa ket droit da goze al brezounek er skol, par c'hoarien e galeg var ar por skol, da houde pazen d'ar gier, e ben e kendalc'hen da c'hoari e galeg. Hag an ebeudou eo bet kaset ar yez e gise barz an tiegez, quoi. Penons ebek boueten doa e pleustrek ne, komzet peus a symbol petraoa an draze, hag e dost hag e vije memeus mod e pepler. Ya, ar symbol, a oa anvedi ar votes, pe ar vur, fin meur an ono a oa gant a machin se, an dre a oa, bon, a loden vrasa deus ar vugale, pa zien d'ar skol, d'ar poense, hag bon, va zud oa giz e giz tout an dud var amias, quoi, ne ouien ger ebet e galek, ger galeg ebet. A loden vrasa diouto a lavar a tav, o men e ouien ger galeg ebet pouniet d'ar skol. Bon. Setu, oa ket droit da gozel brezounek skol. Setu an ini kenta a veze paket o kozel paniche nemet ur ger pe zaou e brezounek a viche roed ar symbol dehan. Hag ar symbol, an dre oa un draig a netra, e gwirionez, met un draig oa ket un dra kaer da veha douganet, quoi. Hag e bon aliez e helle beha ur votez kwat, setu perak veze anvet ar votez, pe un tamm kwataj divalo, pe kregin sant jakez, pe abeb seurt, pe un tamm me an benag, ur batatezen, fin tro so de gise, quoi. Hag an dre a oa da veha douganet, tro gouzou gar vugale. Hag setu chouchta, pourmen pa d'an dervez e gise, barz a por skol, pa oa arial o c'hoari, te gant da batatezen, pe gant da votez, tro da rouzou. Pe modal ma viche an dravian e oa tu da l'eriozo veze losket ar vugale da la ka barzo rodelie. Mez a da roude ne ar bugal a oa paket saut gant a symbol, a ranke mont var l'er areal, a klas toella aneo, evit ma gomsfen inti doz, vid ma viche unan benag o koze al brezounek de dro. Ad ar poense pa viche be kavet unan, quoi, hag ahe oa bep seurt troioù kam me vid la kadareal da goze al brezounek, dar poense, hop, e veze roed ar symbol dehan a de gile nehe da zougen a machin. Hag e gise eze ar symbol deus an eil de gile var ar por skol, quoi, pat tout an ean c'hoari, pe pat tout an dervez, hag e fin an dervez, pe fin an ean c'hoari, e viche punisset kastizet an ini oa paket gant ar symbol. Hag an dre evel just a oa spuntus pegur bon ar vugale a oa buntet da vea flaterien me mestra, hag e meus bet kalz a goazet dreistol o deus avaret din memez ar re oant ket chalet gant ar symbol o deus avaret me mestra e oa un dra spuntus gant ar vuorse e oa ret flatra d'Avignonet, quoi, ben a fin. Hag an dre a zo bet in beskoet gant an dre ur bern diouto hag a lavare
Aia, Andrei war regalek nemestra. Andrei war wake reiz Andrei, quoi. Renkout flatra d'Avignonet, quoi. Sais-tu, bon, ar vugale se zo bet desket egisse, deski deho flatra o mignonet, o bargoab deus ar real, penans obertaou liou kam evit paka ar real, sais-tu, eveze kannou var ar porskol, en edit, hag a re aveze o tougen machin so, da a vichou vezen kasen de memes d'ober troar bourg, evit diskwez e oan be paket de sod hag e oan a zennet da ben a fin, quoi, e oan nul er skol, oan ket gwez da goze al galek, setu a veze gre go a puto, hag a andra e zo be spuntus pe gurs be roed mes d'ar vugale a blamour d'ar machin sod, se. Hag, bon, evel just a re o de lod a lavar, oa, me andra oa c'hoari, oa ke kalzadra, ya, a re a lavar andra, gureo zeus lod a lavar andra, me a re a lavar andra, a zo kentor a re a oa mad er skol, a vezen ket paket en mes. Me a re oan ket, bon, a oa troet a goz al brezounek, pe oan ket kerkoulz, oan ket ker barrek er skol, a rehe a zo bet skoet memestra, quoi, go deus dalc'he chouj. Hag a memeus pal a oa gant a botret vin, hag a meredigou, a memeus doare d'ober, hag a memeus tagadennou. Ya muior, matre oa un tammig muior barz ar skolioù potret, met ar skolioù vid ar mehe oan ket gwelloc'h, hag a liez eve choujet die, barz ar skolioù kristen e oa ket yo, skolioù kristen karkoulz hag ar skolioù laik a memestra e oa hag ar seurezet, a hel ebe ha drouk so ken, ar seurezet, bon, matre veze gret un tammig ne betor barz ar skolioù vid ar gant a symbol, oa ket kemen, barz ar skolioù vid ar mehet, me memestra e oa, hag petro divalo veze lavaret ar mehet giz unan a he Andrei zo bet lavaret din gant Mikael Madek ur plahik vihan fin mehet vihan barz ur skol manskom emeur a skolz bet Andrei veze lavaret gant ar seurezet pa gomzez brezonek e lakez ar mabig Jesus da linva. Change-ta, memestra, quoi, ar yez a lake a mabig Jesus da lavar. Na ezo spuntus da lavaret da mehet vian hag a oa din dan levezon a religioun kemen, quoi. A lavaret eo e laken a mabig Jesus da lavar biskoaz, quoi. Setu ar seurezet zo bet drouk, kerkoulz hag a re baz ar skolioù laik a memestra oa. Ar veleien a oa robar skol, Andrei zo un tammig un affaire, bon, dedenus, quoi, pegur en un tu veze gred veze desket ar chatekiz e brezouneg hag en un tual veze kelosket ar vugale da gozeal e brezouneg diaveaz deus ar chatekiz, quoi. Si tu Andrei ur berntud o deus lavaret din e gomprenen ket Andrei, quoi, ou un tammig schizophren, quoi, ben a fin, met bon, ar veleien en edit, oan ket sod, desket veze ar chatekiz e brezouneg, pegur oan sur, e vichek be komprenet, koskoaz e galek, vichek ebe kemen, quoi. Hag e renker lavaret die memestra, loden vat deus a re skol, baz a skolioù, bon, beleien, quoi, freret, quoi, re skol, a oa tos deus o yez memestra, pegur a loden vrasa diouto, a oa deus divarame, a siez, setu oa o yez deho, quoi. Hag e oan, a liez e oan tom diouz o yez memestra, met a lezen a oa galek nemekin barz ar skol. Setu en diaveaz deus bon ar chatekiz pe amman a gaoun galek nemekin, quoi. A pinigenou dreist ordinal, a spontus, peus renablet. Ya, pinegenou a bep sort a voe evel just, bon, a loden vrasa diouto pur liesa evez eskriva kopia linennou, quoi. Hag evel just, pa peus da kopia 200, 300, a vechou pemkant kwech, je ne parlerai plus breton, pe je parle le français, et juste Andrei Agustumenem Sila barspere d'ar vugale, en edit, force d'ascrivage, je ne parle plus le breton, je ne parlerai plus le breton, gwele meus bet de pagenou a pagenou egisse, mais spuntus, quoi. C'est-tu Andrei ou Andra genta, bon, evel juste eveze dalc'hedi ar vugale skol var l'er ar skol, hag me chouch kleve va mam o lavaret, ben oa ket brao, pa oa couvre-feu, pa da brezel a he, pegur pa da ar gouan, e renker distrei var vale, meur a gilomet d'ar ger, da houde, a pa dale, oa an a la montet, a bochet, oa ket droit d'ave ar mias a tout, setu Andrei oa ket deas, quoi. Hag modal evezi ie tammou trao bon kampen a liorz pe skuba ar c'hlas pe netad a porskol pe trao a bep seurt egisse
hag evel just e vezeiet taolioù. A taolioù, bon, taolioù baz, an rai oa vid pe taolioù botez barz rerioù ar botret da dreistol, an rai veze ket gred ar mehet, me modal taolioù reglen var ar bizied, an rai meus klevet, me tout do deus klevet an rai veze vi force pe surfazioù, ne vid ar brezounek veze ur bern, lopad var ar bizied, quoi, hag pe chacha var an diouz, quoi, chacha var ar bleo bi, an a he tro ar re poan d'ar vugale evel just, an eure e oa ie e lerioù zo, e oa pini genou spuntus peguram ar yez, bon, e galek gouzout a rez la langue a zo var an dro ar yez hag an teot, hag e veze choujet, e oa lous da deot pa gomzez da yez. Setu meus be meur a ini, o lavaret e veze ret lipad, an dre oa gant ar veleien, lipad an douar pe an estrad a he, gant da deot en euro bar ar zina groaz. An dre zo spuntus aval ar mem estra. E ur mignon din hag a zo sokio yezour a he Philippe Blanchet, hag a zo deus ar Provence, en eus lavaret din e vam goz, pa zeo da skol e Marseille, ne ouien emet provençal, quoi, hag pa veze tapet ar merc'hed vihan o koze al provençal, e vezen lakiet da neta d'ar privechou. Bon, an dre e oa e pepler, met pa vezen paket o koze al provençal, ur vechal c'hoaz var l'er, pe meur a vech var l'er, e renket neta da privechou gant o zeot chanjta, fin, bremañ en der vez aerio vez gre kaoz kalz deus betaram, a tout da skolioù l'er mez eus begre mizer d'ar vugale, hag ez eo en dravad e viche gre kaoz deus Andrei. Me perag ne vez ket gre kaoz deus ar pez a zo begread d'ar vugale a blamour do yez. Pegur me mestra, perag kastiz a bugale, pa gomzont o yez o unan. C'hoaz er hel kompren matre, bon, ur bugel zo bet o c'henem gant var a porz, pe zo bet drouk, pe beta e viche kastizet. Bon, André, matre, hel kompren. Me kastiz a ur bugel, peguir e komz e yez, hag a zo e yez nemeti peur liesa, hag a zo yez edud, da yez edud koz, hag edud ku en e raok, hag a he on beskoet pegur barzantestenioù a he ur berntud quasiment en ol à la varatao quand tu faisais la faute. Hein, quand on faisait l'erreur de parler en breton. Change-ta a yez a oa ur fazi. Ur fazi giz ur fazi a viche da gonfesa a ben a fin, quoi. Hag pa vez laket en da speret e o da yez ur fazi penans gaftit e piche c'hoant da dreuskaz ar yeze das bugale. Hag en e biez neus ket bet gant tadou, mamou, bugale? Ba gouzout a rez penanzeo da poent-se oa furor ar vugale hag ar geren a oa santus, hein, a tao gant memeus goulennet, hein, me ral ave chez eus bet tud o vant da glem, ral, pegur a tao e veze chanjet ar mest a war. Ar mest en eus rezoun a tao, hein, a mes skol a oa douet ar poent-se, hein. Setu, ben, an dut a oa beken drec'het ie, e oa ret komz galek, hein, hag bon, ben, e bloavechou, ya, memez etre an daou vrezel, a he, ben, ar galek oa krog da vezañ un dra ret devid mont varao, quoi, setu an dut a jonge, a ba ya, ben, ret d'ar vugale bremañ komz galek, setu ar mestr a war, hein, gret vo giz malav ar mestr, a d'ar poent-se ie, e oa boazetor an dut da asanti e viche gret poan d'ar vugale ni ket giz bremañ, hein. Met ar pez a bouezant varnan a tao eo neket ar memestra ober poan d'ur bugel peguire o bet drouk ar bugel hag ober poan dean peguire neus komzet en e yez, pez ur drouk eo komz da yez. A betek pegouls e be implijet an doare oze da oberna. Ya, an dreiz zo bet, ar roudou kanta meus kavet a zo trivarkan tri a tregon da lavare deo tos daoran la so bremañ, hag en eus padet dre vraz betek an eil brezel bet. Pegur var l'er an eil brezel bet, a loden vrasa deus ar vugale a oui e galek deja en ur enem gaout ar skol, me memestra l'er majon me ur bern brezon e gerien c'hoaz, e zeus bet implijet c'hoaz ar vuor beteg ar bloavechou an terkan. Hag an ini divezat a tout meus kavet a zo
ar blavechou triugen ahe un be mantret pegurmant ket o hortoz, a gantrai oa e brogerne ahe ur vaouez ganet e eiz a ganterkan hag e deus bet ar vur I hag e c'hoarezet a gomze brezouneg er ger, setu er skoli e oan troet davant e brezouneg, hag e eno ar symbol a oa ne ket ur votez eo, me du votez. Une an a beptu. Hag setu pa veze paket ini pe ini, pa veze paket I pe force pual, o kozial brezounek viche lake an diou votez da zougen, da glask une an al, hag I ar porkez mauez lavare, oa ket fin poanius e oa, hag pa oa ket ur votez e oa un sort pancarte ur panel skrivet de je ne parle plus breton pe an amenag, da bourmen tro ar c'hourt e gise d'ober meiz dit, pegur oaz ket gwez da goze al galek. Setu andrei, memestra e oa divezat, blavechou triugen a zo divezat spuntus, ar skolioù diwan zo komanset dekloaz war l'er. An eo peus labouratier war memeus sujet me barz brouioal, estroavit ba breiz, penons en Afrik da skouer. Petra peus kavet eno memeus palioù, memeus doareoù d'ober? Ya, fin a labour meus gread, labour war an dezen, meus divizet ober peguir un bet o filma meur a vech e broioù Afrika. Hag eno, dre fin a he, moa savet un euliad de filmou evit Arte d'ar poense, daouzek kloasso, divar ben ar yezou afrikan, hag ar re a oa, en arvar da vont da geti, peg tammig giz ar brezounek. Hag eno, pa mon o film a eno, moa kavet, e oa, ur berntud, Robert Kaus, eus ar symbol. Hag e oa nehet, ar symbol, me symbol, gant an inizobe de breiz. Setu meus klasket ahe, hag e meus kavet barz an dielou, un tammig e pepler, me fin an drogenta, meus kavet trao, eo e fin an nantek vet kanvet, Sénégal, hag gant ur breur, ur frère, ur breur, an vet malo, hag a oa eus freret plouermel. Setu me jonge, eo deuet ar symbol, et oui, deux avreiz, beteg ar Sénégal, a deux ar Sénégal, et au an emledet un tammig e pepler var l'air. C'est-tu morvad, et au missionnairien pe freret deus breiz, o deus kaset ar symbol, et broioù Afrika. Afrika zu, Hag eno neuhe diouz ar pesem eus kavet, pegur on bet o Robert an enklas var an dachen ie, eze o bet implijet ar vur, ar symbol, veze greet da outan eno, et veze greet gant ar symbol, e pepler. Neus ket bro e bet, l'er mazoun bet, yantaou, c'est un bet d'er Sénégal, aout an olifant, Côte d'Ivoire, penans Cameroun, Gabon, testenioù meus bet deus ar Burkina, deus ar Mali, deus ar Congo, deus ar pepler, hag eno e pepler ez eus begret gant ar symbol. Hag ar pal eno a oa ne oa ket lakad an nol da gomz galek, pegur ar stad hall evel just ne faute ket dehi rei kemen rei tro d'an nol komz galek pegur d'ar poense, vichen be var a memez live gant brohal, setu nevez estumet nemet un nebeut bugale, a veze desket galek deho, evit m'ave fen gwez da veha jubenourien, etre a halawet, hag a tud ar vro ma kerez, setu oa red deho kao tud evit labourad gant ar velestradurez, pegur red eo an em gompren, evit ar c'hinvers, evel just, hag e oa rediez tuma an ebeut tud, evit a prest davant den em gana evit brohal, pa da brezel, ar revezantved les tirailleurs sénégalais, rez o bez tumet d'ar red e oa deo deski an tamm galeg, evit a gwez da zanti ouz an urchou, pa da brezel. Setu ahez eus bez tumet var ar galek nebeud adut, me a rez o bet er skol, an nebeud re a zo bet er skol, o deus deske galek gant ar symbol. Hag eno e veze gwelet e giz ur sort enten pédagogue, la peine fin, pegur e veze kredet ne vez desket nemet pa loper var ar vugalia. Hag andrei a jomp c'hoaz an dervez airio e Sénégal un bet o klas, hag e meus dastumet meur a desteni eno, hag ez eus ur berntud a gret deo c'hoaz e zeo un doare a fesoun da zeski galek d'ar vugale pegur dan e betae o e fedus, e mezon, hag
hag emeus kavet skoliouzo, et l'air André oa daouvil seitek, et skoliouzo evez egret c'hoaz gant ar symbole Sénégal. Change ta? Efedus en Afrika, Ja. efedus kenken e breizie, Ja. an drazen eus buntat a bretonnet, a bretonezet, de dilezal o yez hag komzet veie de suicide linguistique. Ja. Mais breiz a zo mamestra un nemet an are. Neus nemet e breiz e roavezet an draze pet amant balera lié. Oh ben non, André, il y a gremeus kaus de suicide linguistique, hein, André, zo ur ger bet iginet gant yezourien hag a labour en Amerika ar su, hag peguir barz ar poblansou a poblou deus André oa er Mexique e gaftin, e o deus merzet ar memestra gant ar pesavez gred e pepler dre ar bet gant ar yezou bihan, hein, ur poen a zeu ar geren a Jomaza gant treuskas o yez hag en em lakont da treuskas ar yez galoudus. Peguir evezon buntet da zilezel o yez hag pa vez ket treuskaset ken ganto, pegur vez ket laket ur bistolen varo fen evit redia aneo da gomz e galek pe saouznek pe espagnolek. Inti eo a vez buntet da zilezel o yez o unan a setuperag evez gred a suicide linguistique de André. Hag bon, mais la varatao, mais un suicide, c'est jamais de gaieté de cœur. Hein. Setu pa vez buntet an dut evel just, et zeus begret drouk deo, evit bunta aneo da zilezel o yez. Setu, André ne ket un dra a zo an am gavet e breiz nemeken, André zo epepler dre ar bet, gant ar yezou bihan, pegur ar yezou bras, pe mui aniverel, a zo bet implijet un tammig epepler dre ar bet, ne ken emeken e brohal, dre ar bet, evit kaout galout var ar poblou a oa trevadenet, a ben a fin ar poblou a oa bet gounezet. Hein. Setu André zo gwir er Japon, e breiz veur, e pepler en Europa, en Amerika e pepler, fin ar memest en Australia gant an aborigenet, André zo gwir e pepler. Te zo bet e chom e brogembre, pat pelik mamestra a kouskoude penonz brogembre ne ket bet tener an anglichan gant kembraegerian hag a re a gonze hag a stourme oit a hembraeg. A kouskoude en deud a ben mamestra de derel beo o yez mur oit ba breiz. Pez eus sal peus te oa an draze? Da genta, an tro zo en tammig disavel e brogembre, peguir e breiz e heller lavaret e zo bet torret ar jaden. Jaden an treuskas a zo bet torret var l'er an eil brezel bed, giz ma lavarem. E brogembre, neo ket bet an am gavet André gweche bet. Peguir, eno e oa Welsh not, a oa memestra gant ar vuor, me André zo e anet e pen kentatout an ugen vet kanvet, setu an dut a zo kendalchet da gomz kamraeg gant o bugale. Me l'er medon o veva e brogembre en anternoz ahe, e André oa e bloavechou pev ar ugen, e oa ar c'hambraeg yez bemdez an nol. A girio an deiz c'hoaz, e zeo ur yez a vez treuskaset en un doare naturel, ne ket ar stourmerien eo a ro ar yez do bugale, un dra naturel eo. Peguir ne ket bet torret ar jaden gweche bet. Ar skol en eus moustret var ar vugale, betek penkenta an ugen vet kanvet à peu près, mais var l'er eo ineanet da ober. A pa gomzant gant va mignonet e brogembre, e la var an atao, mais storm eneb ar stad hal, a zo un tamm kaletor, diesor ege storm eneb ar stad saous, quoi, ma kerez. Hein. Un tamm kaletor an trou e brohal, pegur e brohal, fin an dud a zo be savet da joujal ur yez nemeken, nemer nevezer republikan, nemet pa gomz er galeg nemeken, hag komz ur yezal, a zo un dra fal, an dud zo be savet e gise, a zo be André zo be desket deo er skol, skoaz e brogembre neus ket bet deus andrahe. Hag ar yez a zo be kendalc'het e gise, a neuze ar pez a zo ie, bon, a re a stourm evit o yez e brogembre a zo un tamm solutor eget ar pez a re an moment, quoi. Skolioù e kembraeg a zo be krouet kalz a raog ma vichez krouet diwan e breiz. Radio e kembraeg pen da ben a oa deja ar bloavechou degat riugen. Un tele e kembraeg pen da ben a zo be krouet e bloavez daou a pev ar ugen. Chouchta, da ugen loaso. E breiz an on pell a lesse, hein. Setu en un tuzez, bon, stourmerien e brogembre a zo efe du sort, a zo niveru sort ie, a dreistol
un tamm diesor eo storm ouzh ar stalhal e storm ouzh ar zaouzon. Hag e veler c'hoaz a heiz eus an emgleo stad randvro evit ar brezouneg er skolioù, ne vez ket doujed gant ar stad, so ken ar stalhal ne zouj ket deus e signatur e unan ne ra ket ar PCO 107 ober dre lezen. Andrei, fin, chouch da bler rezeom gant Andrei, quoi. Hag ar vretounet a jom sioul, diouz a lezen a tao, ne zer ket dres ar pezo ar gwir d'ober, quoi. Hag e veler memestra a c'horsis, a vez un tamm taeror, an eus kariz, so ken, hag e teu an aben, kalz gwelloc'h e genom ni zo refur, dimme, ni zo refur, un tamm mat. Kreizenet ar stad vel memant, kreizenet ar sperejou ar vretonati, ar sal deus tu Paris, a neuhe mouget un tamm a he a rantou hag ar pez a c'halom ober a memeus de labourdite a he ne ket bet digimeret mad a taou. Ya, memeus, fin, digemere mat ebet gant an dud tamman, hag e, bon, mon a ran da brezegeni a gleiz hag a zioù da ziskouez pe se labour meus great, hag a leor a vez gwerze mat kenan, hag e meus bet ur bern trao barz ar mediaioù e breiz. Bet tammalet ma meustra. Met tammalet. Ya, devez an penons, devez an un doare lakal an draze, emban an draze war groaz, an doare d'et dammal ar stad. Ah ya, ya, me e breiz nun ket bet tammalet tambet, er c'hountrol digemeret e vez matre a parouan prezegen nou an dud a jom da varvaliat pa d'ur vechou, da houde pegur o deus zol, pe un tad ur vamm goz, un an benag a zo be en eus be poan er skol hag an nol an emlak da gomz hag o deus ezon da gomz. Setu, e frealzus kenan eo gwelet an drahe e breiz, mes da houde panam gaver e Paris, neuhe, e kaver ar mediaioù, ur bern trao meus bet er mediaioù e breiz, kazeten nou an Ouest France, Telegram, FR3, fin a bet pseurt ar radio, bon, e peple ar c'houn bet, quoi, c'helaouenn nou, met de Paris, ne faout ket eo gwelet, quoi. Mignon en meus o deus skrivet penado evidoun fin varvaleor e barz l'Express, pe ar gelaouenn l'histoire, peguir eo an e kark da skriva penado divar fin e o doa dieu bidigez avalar eviden ober. Me modal e meus klasket la cavalabour da ver an avezet dre Arte, Le Monde, petazo c'hoaz fin Radio France e Paris a gal, e zeus nen trabet a ober, oezant ket, an reizo giz ma viche beha eneb republikan, lavaret tro divalo divar ben ar stadhal. Hag an dud e Paris ne faout ket eo kumpren, hag ne faout ket eo gwelet so ken, e zeus begriet drouk d'ar yezou randvroel e brohal. Andrei, ne heller ket, zeus gizmavez lavaret e galek de vaches sacré, ne heller ket lavaret seur de bet eneb Jules Ferry. A gwireo, Jules Ferry zeus un tumad dehan, en eus laket ar skol da veha evidentra hag evidonol, met un tufal a zo dehan ie memestra. Jules Ferry a oa trevadenner, sapre kolonialist, puntus, hag e dre e skol dre ar skolioù, ez eus bet lahet ar yezou bihan. Tud an dispar hal, ne heller lavaren netra e ban dispar e brohal, pegur an reiz o bera, gwelet giz bera eneb republikan. Ah badal, me la vartao, me ni a zo muur republikan, pegur e tifennom al lies seurt, e tifennom an dut, e tifennom ar bobl gant ar gwir da gozeal ar yez, en eus c'hoant da gozeal, ar real eo a zo eneb republikan. A memeus iriande, daouvil pem war nugan, pa ve dispak ar gomz sansat, pa ve lakel ar goz ar betara matout an drouk, zo bet gweet da vugarle, ne ket posub bean klevet en tual a breiz war an aferze. Non, ne ket possu. Fin evit ar poent niantao. Bon, var RFI, Radio France Internationale, et un pedet a he dizale, mais modal, barz a c'helaouennou pe ar radioioù, pe an teleioù, Parisian, ne faout ket eo. Non, ne ket, c'hwezant ket, pe vez gwelet eo un dra dister, pe o gwelet om pouket, pe om gwelet e giz eneb republikan. Hag a he meus choujet memestra, deus breiz
et Paris et heller kozel deus Breiz var daudra. Komz deus a festounoz, ar gwelioù meur, ar rugnamant, ar rampoez, a gal tro loen, quoi, tro touristel, Andrei a vez digemeren mat a tao, pe neuhe ar c'huntrol, komz divar ben an tro nezion ket, quoi, an andro, ar mor, ar sautradur, ar bejin glas, an adlodena, tout an tro a zo fal, quoi. Andrei heller komzie divar, me komz divar ben an istor, ar yez, kementra a den eus on mi d'an teles avez nahet e Paris. Ne heller ket komz deus an trouse hag bremañ e velan ez eus abadennoù var France Inter da skouer divar ben an taolioù mouez. Andrei avez digemere die, abadennoù divar ben an doare ma vez komzet galek e ran vroioù brohal. Andrei avez digemere an taol mouez ar gerioù especial, met komz deus ar yez, Andrei ne heller ket. Ar yez a zo gwelet a tao e gizondra e ne brohal a ben a fin. A padal perak ne vefem ket gwez da goze al meur a yez. Me zo bet o pourmen va halite un tammig e pepler dre ar bet, hag a loden vrasa eus an dut er bet a bez, a gomz meur a yez. A halaouet hag tu d'Europa ur bern, a zo inti a zo l'exception a ben a fin, pe gant e gomz on emet ur yez, hag a re zo paour o koze al ur yez nemeken, ma viche belezet an dut da goze al o yez, an ol a viche be diou yezek, hag e viche be gounit, e viche be dreist memestra, a mede brohal, e vezer techet, da non pas kompren ez eus un difor etre l'unité et l'unicité. Beha unvan a beha ol invel. Beze heller beha assemblez a beha disinvel. Hag e kinveriez e ar memestra. Ur mesklach a zo etre langue unique a langue commune. Ur yez nemeti, ar galek, hag ur yez boutin gureo eo mat kaout ur yez boutin evit galed an em gompren, me beze heller ye kaout yezoual, me de brohal, non, ar yez, ar renk beha, ur yez nemeti, hag o deus lake d'Andrei barz ar vondreiz oken, yez, ar yez brohal, a zo ar galek, me e plear, quoi. Andrei zo e plear, quoi. Yo, bremañ gant Trump emañ o klas lakad ar saozneg da vezañ yez officiel penanz ar stado unanet, me betegen ne oa ket. A loden vrasa eus ar broioù bet, no deus ket a yez officiel, pe o deus meur a yez officiel. E bro Suisse da skouer, ez eus peder yez officiel, hag ar vro zo bihan, hag ouspenn ar yezou officiel evit ar vro a bez, ez eus yezou officiel e barzlo deus ar c'hantoioù. Setu chouchta, na ped yez officiel, hag ar Suisse, bro Suisse a zo ur vro démocratel, ma zeus unan, unan deus ar muiad démocratel en Europa, certainement, hag e nevez ket kleve kaoz deus kudennoù politik el spuntus, ar vro a zo eaz da ren, var a zeblan, fin ne ket eed a dammou, ar vro an dud a gomz o yez, hag ar vro a zo un van a tao, me e brohal ne heller ket kompren Andrei. An amzer a dro, an ankou a sko, ne chom ne met 50.000 brezhon hag ar tre tout, dipitus ma meusra. Ya, da ba evel just, ya, bon, diez eo gouzout penonz e troio an trao, bremañ a rabakounta var a regoz a zo tout o vantrezeg ar vered, Andrei houezom ervat, setu ar pesagout a zo evel just, stumma deski brezhonek d'ar mui a possu a vugale, setu, bon, me jouj e pa vo marvet an ol an ol a gomz brezhoneg fin deus komze brezhoneg a tao, Andrei nam gavo ben ugent petregon loas, evehinol d'ar veret, setu d'ar poense, me jouj e tiskanim matre betek anter 100.000 matre, gant a re o desket, quoi. Met evit delcher anter 100.000 adut gwez da gozel brezhoneg, e o ret e viche kan dalchet da zioren ar skolioù brezhoneg. Hag an drahe eo fin penonz diez eo kalet eo stourmouz ar stadhal memestra, pegur nahara re ar gwir d'ar vugale, da ve a desket e yez o bro, hag e penan ober, quoi, penan ober. Me memestra pa veler ar pesan amgav e bro euskadi, zeus bremañ ouspenn an anter deus ar vugale a vez skoliatet
et neus karek, setu andrei aro fichans memestra. Mais et breiz evore denem gant ar c'hoaz hag a he ar pesajoujan a liez ma vichen beio ankor e michegret studiou var ar guir evit penons mondalesvarn gant ar stad hall evit tammal et zeus bet youl ganto distruja ar yezou ranvroel a goulen giz vez la kied vez la varet e galek goulen réparation. En écologisted o deus gred Andrei hag o deus gounezet megav e viche ret o bar Andrei gant ar stad hall a goulen ahan evit lakad brezounek endro e pepler brezounek per yezoual, hein, mais ataki mont var l'er ar stad hall. Peguir ar stad hall a he neus gred re az rouk, c'est re deo bremañ cheñch pen d'ar vaz, implijet zo bet ar skolioù evit lakad ar brezounek da vervel, petost, bremañ o re d'implijo d'ar skolioù evit lakad ar brezounek da zon endro. Hag Andrei a zo ne c'hellim ket en em gaout eb ar stad, pegur gant ar stad ma ar galout, setu a e renkim kount avarno, mais a he me jouj arabat beha lent, arabat beha blot, rede o mont da steki var an daol e Paris, pegur e brohal e c'hwezez ne gomprenon ne met ur yez eo yez a penons an ners, quoi, beha kalet, siwas. Mais huit andraze e ranker bean framet hag e fedus hag ar vretonat a hen ninket techet deve an tezo bet e pen kuzul sevenadio al breiz hag welet peus penons etre e troet d'antraout dostagen nom ket ni kablusie deus ar pez ar c'hoar vezdim. Ya, mais ya, guireo, hein, gwelevez vraiment tout a revredigechou o devez poan, ar stalioù, bon, kop breiz, amzer nevez, son erion, agal, diwan, evel just. Ya, ar vretonet zo kablus, met memestra adare penan zo ober, quoi, peguir en différence et trezon mag ar c'horsis a zo ebro Corsica e zeus politikerien, hag a zo Tom O'Halloran diouzo bro, diouzo sevenadur a diouzo yez, hag a rehe nin ket len, a rehe a zad a bariz da skei war an daol. Amman e breiz, ar politikerien a jom, oh, ya mar plij roit dom ur gwennek benag, evir, red deo kassantrao varao, mais padal, mais evel just ma vezer lent e gise gant a renerien e Paris, ne jañ choket d'an trao, hein, ma vezer chantil e gise, gouzout a reom ne baseo netra, setu an trao a reng tremen dre ar politikerien en der vez aerio, pegur ar stourmerien e hellont ket ober tout, hag me penans ar pesazo eo neus ket en der vez aerio a rezo e pen an tro ranvro pe so ken en departament chou, nin ket troet da vont da uchal da ziskouez o ners e Paris siwaz. Setu keit amanevin ke inti prez da vont da stourm e Paris ne jañ choket an tro. Tet eus labouret ouet ar radio publik, Ya. e ouet ur chaden dele prevez, na hun peler a vije an en mat ben a fin publik pe prevez. Evit kas a brezonak war rouk. An daou force penans, pegur ar publik a zo ret, pegur ar skolioù dre vraz memestra a zo loden va diouto a zo publik, mais lod a zo prevesi, et setu var an daoudu a l'ermond, et renkermond, hein, bon, kaer eo lakad panelou diouiezek var an enchou, dreist, mais redeo e vicheie, vuez foran dre vraz, vuez prevez, et o red e viche brezounegie, hag e bon, barz ar gwelioù, barz ar vuez pamdes, mais da penans ar stad, pe ar ranvro, ar rang diskouez an en, pegur eo ganto ma ar galout. Ma derel a ram a meustra ar stal da vont a stalik gwelet peus penons ebe embannet a vije krenet plas ar brezonek war isi breizizal rannet dre bewar a releier in brezonek.
Rand galon, ma meustra peta jonjit en affaires. Ah ben, Rand galon neodin, certainement sûr, pegur mesobé des et RBI, PRBO et blavechou pevarugen, hag on eus tourmet kemen on eus tourmet, evit kaout abadenou brezounek, evit kaout keleier e brezounek, a bep tro e zemni, bon, da ziskouez, a betek Paris, hein, rien trousse, hein, absolute, quoi. C'est-tu evel juste, et kavant diez, et kavant kaled, et kavant spuntus, et viché discaré des guissés, ar brezounek barza radio, pegur evel juste en digarez, ou la kada, bah vraiment, en ol avez var en internet, ya, en ol vez var en internet, mais pas vezer barzan auto, pegur e huezon mié, et au barzan auto, et vez seloed a radio ar muia, et ben barzan auto, n'est pas qu'est-ce d'internet, bete gouzou de vidar poen, yantao, c'est-tu, mais hag, bon, evel juste zie radio youlerkiel, mais en man, n'est pas qu'on a radio arvorique, na kerne, na netra, c'est une znémé de ici, Breizizel, sans scène, mais ma veskeke na geleier e brezounek, mais d'abler raison, quoi, hein. Hag an renner a zo brezonager nean, hag a zo be kelener ba diwan ma meustra. Ah, bah, te lavarodin perag, hein, mais nous ne devons comprendre qu'il ne peut, à eus un draz à adreuse, et vel juste, hein, ma nem la car vrezounegerien da Santi, ouz urchou Paris, ben, les ayo ket d'entro vara, ou gandra ezo sur, hein, mais bon, mais mestra, et mi chance, et heller kunta, fina arre zo diabarz a radio, ou spen a rener a zo, hein, tud a zo en diabarz, hag a zo stourm, hag o deus laket ur betisioun da reged evit ma viché d'alret, mais ahe adare, kaer vo kaout 10 000, 10 000 signatures, en aout ar an ar mediaioù, hein, ne jaincho netra, manevez ket diskouezet, an tro dre an ners, dre, hein, an ners ne ket ar fölster, hein, mais un rapport de force, ma ket respeguir hag ahe o red, adare, ez a fait ar politikerien, davelet tud Paris, evit lavaret deo, non, met keit a majoum o sioul an dud, oh ben on dreiz o mat kenan evit a rezo e pen an trao e Paris, hein, keit a ma vezer sioul, oh ben dreist, quoi, a hevo dek ugen mil a dud o sina, dreist, bon, ben tant bon, an dreivo an kounariet ben tribis, quoi, ben a fin. Rebel, a politikourien mate rebel an dud dilenat a re nalon keni tapout krog en enno. Ya, penin ket, hwezant ket nin ket ken, troet var ar brezounek e gizmaoa re a raok, kozan, bon, change la heller Robert fin oa ket karet gant an ol, hein, Jean-Yves Kozan, mais mestra e ranker lavaret, en eus griet trous hag ma viche kebe da houtan, ma tre viche kebe ken deus a skolioù diwan, viche kebe deus a panelou diou yezek, pegur en eus bet ar youl hag an ners da lavaret e gisevo a nike modal. Hag e oa, ya, penons, un den kre edo hag a ouie dalc'her pen, douz a re a oa ene pa ben a fin. A bremañ, bon, mankou da ra tud gant youl ken kre a ze, a zo prez davon a vechou, e kichen a lezen, pe dres a lezen, evit lakaat an trao davon va raok. Pegur, ma jomer restak deus a lezen, ziom ket va raok. Tost echu, an abaden, ur ger ma meustra oet klozan, pe se sel teuste war an amzer de zon. Re dost hag eo optimist ma meustra oet pez ar warvezo, gant a brezonek, a gant breiz, pe lor oet ar yez. Ha, diez eo bera optimist e poenman, met pa gaveriant gant bro gembre, ur vignon ez din a he elin hav, hag a zo kelenerez kolveu, raoun, e deus lavaret din ur vech hag e lavar an dreien e frezegennou ye, e kembre o deus divizet, penans lavaret, non pas, Jean-Mez lavaret, oh, fal ar stal, spontuzeo ar yez o vant da vervel, met lavaret e c'huntrol, ne ket echu. Tre c'hevim. Tu zo davant var raok. Hein. Setu gant an rahe ero fichans d'an dud davant pellor, hag mejonj e renkom goude ma viche kalet an trao hag o spuntus ar pezon eus da stourmouto a he, memestra, ma ziom, ma gendalchom en lavaret, ben foutu eo, ben evel just evo foutu. Mais ma gendalchom da lavaret,
ne ket déchu, bezeus c'houez de zouzom, bezeus c'houez de zeur yez, keitam a votu do koze à l'ariez, ne vo ket déchu.